Len, ka siko lu. Apo, Pak? Eh, weh, obuak ang agak panjang lah, urang salok lah. Ya, Pak. Wah. Apo pitih 20 ribu mah yo? Tadi 5 ribu mah. Ya, dan kok 5 ribu. Ya, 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 emang kadangaran sinan juo. Lah, lah, bana pagi, Mak. Urang. Mangopi alun lah tu. Ai, payah bana iduik sini. Pak, ampang giginyo tingga duo. Ah, aku pajak cakap. Mesti ngejar. Lai ka minum kopi pagi. Pak, guntiang aku aja, Pak. Angan jarang, buek ang. Ayo, masuaklah. Dek karano ari pagi ko, agiah 20 ribu lah. Awak, 20 ribu lah, Pak. Cajik, eh. Tahu. Ari pagi baru. Ndak ado pambalian pitih ang dek Pak deh. Ah, japuik ajo kamari beko deh. Bisa, Pak. Wak, Pak, Pak, ayo deh. Atu apo dek, Dang? Sado pitih awak tingga, tambah 5 ribu lai, Pak. Ayolah, duduaklah siko. Ah, ma gadang tingga paja tu lah. Ado mano tambah? Lah, pulang lai. Hei, pado mode iko potong ambiang ko. Yo kurang aja, wano tukang guntiang solok ko. Dak rancak kalau nyawa lah, baco colak-colak deh, ha. Eh, jan baberang lah, lah, ya. Ah, udah tu, nah, nak bautak. Ngapo anak guntiang aku nak baturuan ka sinan? Eh, urang tukang guntiang solok tu. Pokok nak ada, udah nak bautak dah. Ah, anak udah berang. Urang solok tu nak bautak. Ah, ya, biar dia nak urusan, mano guntiang aku tadi, nah. Kurang aja ni kiro. Tananglah, jan dituruik lah, jan kamari lai. Eh, mano tukang guntiang lah kalau tu, ah? Ah, iyo nak salasai potongan jaweknyo tu mano, ya, kan? Ah, iyo kurang aja, nak sakolah, gitu, ya, kan? Saya sadang minum kopi ni, sabaliak tu, ah. Oi, baliaknyo. Ah, iyo nak bautang, anu, mama. Mano tukang guntiang tu? Mang, au, pangan kapalo anak den kok bisa colak gitu, ya? Hah? Indak basikola, bro, ya? Nak pitih sajo, bro, ya? Ndak basikola, nan disabuik pagi-pagi yo. Tu colak kapalo anak den, ya? Mangapa berang-berang dari pagi? Duduaklah pagi ko, duduaklah sikola, angku bareng ado urang ka dimakan tu, kaya. Berang-berang jo pagi tu. Berang, nak berang, apo nak ka berang takah itu, indak batangguang jawek, namo takah itu dah tu. Eh, alah, ya. Apo nan ka dikunyah-kunyah? Kapalo ang tu den kunyah lai jaleh dah. Jaleh den kunyah kapalo. Jan berang-berang. Jan berang-berang, berang-berang. Ah, duduaklah sikola kopi, ya. Apo nan kopi, kopi? Den minum darah lai jaleh dah. Atu nan mangarai. Anak tu lah, ado rupak masuk tangah. Rokok, rokok dak ado lah. Pagi. Atu baa caro e? Ado, tak buka dulu. Sudah marapo kini mah? Tak marapo. Aja dibujuak-bujuak jadi kopi jo goreng ciek jo lah. Ah, ko habis itulah, ko sanduang ado. Ini kan duka nendang dah. Pandai basanduang tu. Lain. Ayolah. Ado duit lalu. Ah, kama kelok an tuju? Ah, Banda 10. Ah, jadi dah nak dia Banda 10. Malang lai, tangah malam tu ado baleh badan tombak nan di Kuruih nan di Pasia Banda 10. Den pandang dunia sangaik lapeh, tagak di badan lah tapauik, tapaso iman den patah. Kami lah balai batu sangka, rami dek anak mudo-mudo. Kok lai namuah kanduang dak baa nan di denai lah suko pulo mak oi. Kurang aja, Bang. Wang itu, wang tukang saluang. Tukang saluang, tukang saluang dah utang, yo. Kau nyaleh bini urang. Udah kan berang-berang je. Bah, dah berang-berang. Dia dah suruah udah tadi, kan nak namuah doh. Ha, dia suruah udah tadi, kan nak namuah doh. Awak ditinggal surang. Ah, caro gua. Amang ko. Itu baa caro udah lah. Den cari ko, salah tigo ko cari ko. Jan, dak itu bana, dak apo salah den udah ko. Ko baselingkuh. Dia baselingkuh macam mano lah? Ko mereka. Dia lah balai. Kurang aja. Dia kok kurang aja, balai dah. Masalah sama keduanya. Iyalah, dia